an tugras seo tá sé anna himúil agus an dúchláán orm ná dul timpeall caint leis na seanóirí a chuid scéalta agus a chuid smaointe a bailú agus iad a chur isteach den in órántí nua chun órán nua cuma as na smaointe atá bailú agam. An roinnt scéalaíocht atá ag na daoine so tá sé anna leathan, tá stair ón, tá tíreolaíocht ón, tá caint faoin an pobal agus a bhaointear agus a ghaolta agus tá caint faoin stair na háite agus béalidas na háite cuma leis sin. Prifléad mór ormsa a bhí just chun a bheith ag ghuailúidir leo agus ag na scríocht go háirithe. Bhíonn anna spórt ag na scríocht, má bhíonn scéalaíocht ón agus recitation má sin agus óráníocht agus cúpla páirte goin cuma. So bhain is anna hena bheith sin agus a bheith páirteocht in san rud san cultúra sócha a túil. Ceapas san deire go raibh na gná scéalta an rud a bheoh níos mó sima gom chun órána cuma as. Bhí lánú in na gcónaí anna diginn beag fadó, thar a gúil na carach ní raibh asala cut na bó, ní raibh gandal na cearc na géad có. Chun na hibacha ná an fiol ach bhí muc mór róir braló agus fáine ina ró. Tar éis mí ag obair ar an tugras seo agus is tócha ag caint leis na seanóirí agus bheith páirteach san creic agus san spórt. Ceapas go bheoh sé níos arúnach is tócha na fiocant go mórmhór ar na gná scéalta don saol ó lá go lá. You'll soon hear more about this. Putting on her hat and coat and heading after the presbytery. Ó thaobh na scéalta a túil de cnochas go bhfuil a lán meas ar naomh gobnath agus naomh fionn bara cumá, but go háirithe is tócha timpeall bailmhórnaí tá gobnath anna táchtach agus bhíonn daoine anna bródúil asta agus an saol a bhí acu agus an severas a thuirsaí go dtí na háite go dtí an ceantar seo. Tá anna meas ar gobnath cumá mailah clúndrothad an so an próisin bhfuil mé féin i mo gcónaí so cé go bhfuil mé mo gcónaí ón le blianta ní raibh lán eolas gom faoin na háiteanna a bheoh ceangailte le gobnath. Ceapas féin anyway faoin scéal gobnatain go caithfidh mé dul mo thros féinnig chun féachant ar na háiteanna ina raibhsí agus na rialta fadó agus ina raibh na daoine a bhór cabhair uathaí. So chuig mé ar dús go dtí rilig gobnatain church creas a thugtar ar Clúndrothad i mo pharáiste féinnig. Chualas go bhfuil áitina thugtar ar síocháin gobnatain ón agus go bheoh bailán eile ón comá clochan a bhfuil pól
bar an cloch. Hánig mé mac agus cnichas an Bhéal as mar don gata agus an siacán an soithe lear an clós. Fór samach I leabhar éigean go hánig na clochas son ó Kilgobnatain timpeall óm an Gorta Mór. Hánig gobnat go dtí an áit son. You see, in san scéal deirtear go raibh faoise aici ón angel cuideachta nuair a bhí sí anna óg agus ina gcónaí lena bhhaintear féinnig agus de bhí faoise aiciíthe bhain chun dul ar tros an áit a lorg amach ina éacach sí né gíon díon a bhain. Bhí anna sima go Kilgobnatain má nóir a bhór samach cá raibh sé cuas isteach agus áit anna tá anna ciúna son anna suamhnach an áit is áit speisialta in áireamh. Tá tobar beag I cúine bháin ón agus tá sais díana daoine rounds ón cuma padracha I gcóir daoine I gcóir Asláán agus I gcóir daoine bróite agus más sin. Tréis Kilgobnatain chuig gobnat deirtear go dtí an túthaigh don Saláán agus fan sí ón timpeall na Manini is tócha agus chunig sí né gíon díana na bána an lánaíag sin. Ar na clúnta na sléitas na hón na bánachtaí sa ó ina séir Cúig mé má páirt am scríbhneoireacht, cúig mé timpeall na haite má dhéanam go minic ar réanós, but sé má thumpla cúig mé cosseoin cé go óhan an fothris atá a gcuineann so. Cúig mé ar bhruach an othris chun smaoinemh agus chun macnamh faoi cén sais roiarcha bhí ag gobnat agus na daoine a bhí le an óm son. Tá sé anna éasca a thuiscint an ceangailt a bhí cosan ag an óm son leis an nádúr agus leis an rudaí faoin. Bhí is a gom go raibh a lán scríbhneoireacht ann agus a lán stair marolaí ó thaobh litríochta agus más sin, but níor bhís a gom cé có láidir atá sé in aignean na daoine. Fóras a lán ólas ó na seanóirí marolaí orthaí agus ar an méile se tá mór timpeall ar an cuma, so hosting mé ag scríobh agus fios ag smaoinemh an tómar fad ar an tros. Ach in san deire is tócha tréis smaoinemh cuma ar na scéalta atá ón faoithí hosníos ag scríobh ach bhí sé ró fada, so bhí orm dul ar ais arís agus rudaí níos simplí a dhéanamh. Dom féin cuma má fóras amach I rith an tugras ar fad go cé go bhí sais ghaeling a gom ní raibh agus ní fós a lán ghaeling
bhú scríe gom a gceart is tócha sin chud don obair atá dhéanamh gom agus atá le déanamh gom agus beag le déanamh gom go deireadh a héal is tócha go fiúháin leis an ghaeling ach leis an stair agus leis an cultúr ar fad agus tá sé comhleathan agus go háling ar fad le tá sé go tá rudí anna dheasán agus tá a lán le fólam agus ní leach me sé ag tosnú ar an tros sin is tócha ní méach ar bar an iceberg ag féachant ar. Le cúnamh dé na daoine thug na scéalta dom agus na smaointe agus an spórt agus an creic go tásúla gom go buinnig sé go léir tanmhas an píos a beag atá scríocha gom.